Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík Me 2023, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Nuksanor honó címa nái. Tóile manúic bañdí eriyóre mari félaiyé. Yíanor babote ki gorá za? Hóbor noó hoó, decóittare kúlasa gorí Bormaye. Ar ódde Arkanot na, fosad óiye dé Arkanor mazé, Zaggáin Dhain, Moggúa Dhain hoódde héçe yó fosad óiye. Hom, aijja yó bicí boiyar bar bóle, Cotto Mamrar mazé bicí boiyar bar bóli ere hotá di feçáiye. Tóile Arkanor mazé fosad óiye dé Musolman loiyóre Mog loi. Mazóttu Borma aiyóre Moge dhaikké dé Musolmanore maijje gai dé Borma loi Mog loi miliyóre. Héen zagat zodi bañdí eriyóre zodi górot golai, dhebal golai, thambu zafai bañdí eriyóre 400-500 mari félai faijjé dé óile, tóile bicí manúic mari félai faijjé. Moijjé dé híine cóhid, bahár surot toóu dil bordac nogoré. Basai faittam falla, dec gom óito bóliyóre, héndilla. Toi hétolla Bormaye Moge Mogorgín dase basaiyé, Mog no more, sair fañs zon anik Mog buro óiye dé moijjé dé héndilla ar. Cíte moijjé, háini bari moijjé, buro ói moijjé, soil fat monga. Ene fañs zon manúic moijjé en hoódde, só zon manúic. Tóile Musolman 600-or uore. Asé dé inottú mori zaibo háini bariyóre. No óse Bormaye, no óse. Tuánor hóbor mozbut gorí no hoó, 195 kilómitar. AFP hoódde híba uggúa bicí dhoóñr, dase duniyabi mochúr midiyar bútore hár kiccúr hóbor raké dé, hás gorí Bormar Rohingya Musolmanor, Bormar mamalare dase bicí nozor di raké dé héndilla uggúa midiya. Híbar giyar mazé 195 kilómitar boiyar faiyé. Há? Hár góndhar mazé. 1 góndhaye 195 kilómitar boiyar faiyé. Toi Bormaye hoiyé dé 137 kilómitar baibó en hoódde, eçé 100 udda no ba en hoór, mogor 137 kilómitar baibó en hoiyé góndhaye. Zará garí solar, hítara hoói fare. 1 kilómitar mazé góndhaye, 1 góndhaye garí ekkán ho kilómitar sole? Boiyaró héndilla tes. 1 góndhaye garí ekkán 200 kilómitar solai saiyó na. Garír bol de asé 200 uçé fán goríyore mizan loi solai saiyó na. Garí hawar uore eriyore duniya sudda no táke, manúic sudda. Te héndilla tes gorí boiyar faiyé. Ói faní uçíbo hoódde, yían de asé Bormaye hoódde 16 fut, 15 fut héddur óit fare, 25 futor uore faní óiye en hoór. Toi ín hóbor nodiyóre maredde hoçé, Musolmanor fiçe uore de hétolla hóbor fura saf no de, ar manúic basaibólla no aiyé. Manúic basaibólla no aiyé. Uggúa manúic aiccé. Sultan Ahmod, ki amor asé, Somboinnar bóle. Te Allaye rahámot gorók besara. Wallahi, onora ze ziyót asé, kucíc goró. Zaráttu direct line asé, ítara direct line loiyóre kiccú modot sodot goró. Asé de ino ziyata mora fuainna, faní nunu giyói, hosuor bái giyói, faní nunu giyói, hosuor bái giyói, sol racén kiccú nái. Hána finalla kiccú nái. Tarare dekíle tuáñra bicí cúk hotá hoiba. Ruti foór, héçe hín loi nái. Ze ziyót asó, kucíc goró. oinno bideci ókkolor, bideci hoódde eçe musolman óit fare, kafer óit fare, modotgar ókkolor modot foóñsite foóñsite tuáñra ahál ókkol, tuáñra zanoiya ókkol, tuáñra buzóiya ókkol, tuáñra dec iyanor poidaic ókkol, tuáñra age do basok. Héto yar baade óite óite uitará zodi ziyántu fare yíantu dile tuáñra alok ói zai fariba. Ziín dór, ziín dór, hín Allar waste. Zaráttu lain asé, nize baze do. Zaráttu lain nái dibolla, oinno kiyór áta do. Zeén gorí, zut gorí faro riya. Tuáñrattu ziyán zut lage ri. Tóile, mori giyói de ín, duniyaittú furai giyói de ín te giyói. Asé de hínoré mari nofélo. Tuáñtte zebor asé, híntu do na. Kiyólla sombotti beci accíl, hóde aijja yá nái diya. Hóde fañssán duan accíl, hóde yá nái diya. Añáttu hóde sairgán gór accíl, hóde yá nái diya. Eén hoi hoi beggún giyói de none, samme aró no táibo, dibolla de no faiba. Fet furibo de sular mazé, na? Thaim thaite do Allah yíanor borkote tuáñre aró faragot gorí dibo, saf gorí dibo. Bormar sorkare no zana boiyar hoddúr óibo, zor hoddúr óibo. Gíra diyé de, gírat mazé mari félaiyé. Aiya ekkán hotá no elar de hóde dhaikkíl bóle manúic no zade. Baki raha dhaikkíl bóle manúic no zade, en hoódde yíanor bídiyo huni kiyóttu nái. Asé né? Nái. Dhaikkíl bóle manúic no zade bóle. Manúic no zane ki? Ehéngorí zor boiyare. Baibo hoódde. Arkanor manúic foddi eggúa háñsurar mazé, dhub marar mazé, maiyafuain, morotfuain bicí cúere, bicí tes. Illa cótor mazé 20 zone zodi háñsuri bisuri no zane de óileyo, kiyá foirot gaa dúwe, hálot gaa dúwe, bicí issá, cóore noóre zodi hál tal dure, bicí tuangor manúic, ezzone ezzon baziyóre solto no sá, ar zonor hóde añára tuangor itarar loi fóti kengori gaa dúiyum, en hóde itarar fuainde ba háñsuri no zaile no zane de, akser maincé maiyafuain morotfuain háñsuri zane. Hé zagar mazé háñsuriyóre thái no bade, háñsuriyóre farai zai no fare de, hé dur faní óiye de. Azab. Allaye rahmot gorouk beggúnore, baki raha onora ze ziyót asó, ze durot asó, kucíc goríyore Mamra, Fatterkilla, Aikkap, beci issá Aikkap, Foktu, beci nuksan Aikkap, bade Foktu, Mamra, Fatterkilla. Aijja ezzone Fatterkilla, auzubillahi minash shaitanir rajim, Mamrattu hóbor diyé de, ek pot soil, 500 thiañ, Borma thiañ, no fa. Ar ze soil, 1000 thiañ, ecce soil, 2000 thiañ, no fa. Edún diyóre. En hoódde óile, baki sáni nái. Ki nái? Sáni nái. Toi mosjid madrasar ad asé, sáni bani urai loi giyói. Kiccú asé, kiccú loi giyói. Mamra Sangirifara ziyán Mogor thalor bútore ekkán madrasa, e bor madrasa, ar híyanor mazé sáni kiccú asé, kiccú urai loi giyói. Madrasa yián dile kiccú asé, kiccú urai loi giyói. Te nize hái no farer de hín dibo honti, nuwas kengori foraibo, foribo kengori. Te tolla ze ziyót asó, aikká fotte ya moribo de beci, biyaram óiyore samotte, cíte duk fai, faní loi hefazot no táibo de. Etolla onora ze ze durot asó udda yiántu zettarán faro, zettarán faro, Allar diyattu tuáñr gat sóiyi salamot asé. Wallahi, tuáñgor mullukot zodi óile ek bandi cuñça 25 thiañ. Tóile 25 thiañ hín Bormat Tormat óile beci thiañ. 25 thiañ hoódde hín Bormat óile bout thiañ. Ek bandi cuñçar dam. Ene, ar zodi uggúa dhatta hánat gola forer, ekka gori fet hoórar, matá hoórar, fuattí hoórar, tuáñtti hoórar, honó ekkán bola musibot óiye dhatta hánat gile bana fix loibo. Doñr mikká zodi uñcai mikká dhatta hánat gile fix. Er goli baiccór mazé goloni. Dorozattí aide goloni uggúa thiañ lode, híba yó 100 thiañ, 200 thiañ loi feli. Ebbere niroc dorozar mazé 60 thiañ, 50 thiañ. Allaye tuáñre hínottú basaiyé doó na kiccú. Doó na kiccú. Allaye tuáñre héto musibotottú basa. Tuáñr fua uggúa ek thaim 2-3 din zodi eilla biyarame lorhórat dóile 200-400 thiañ no kula. Bana sodóliya eilla farmesittú zodi dabai kinar fore reng hoileyó 200-300 thiañ no kula. Eilla dhoóñr maincór, dhoóñr decór hotá hoidde 200-300 thiañ no kula dabai kinar mazé. Allah tuáñre hínottú basar de none, kiccú doó na. Ítarare, zaráttu góró nái, ekkán hoóró nái, boóut kiyótti maa bafó nái, maayó mori giyói, bafó mori giyói, báiyo mori giyói, bóno mori giyói. Ette ezzon basi roiyé, yían óilogó dudór fua uggúa táki giyói, góró nái, duaró nái, háibo hontíyo hoói nofaré, Allaye tuáñre beggún cóon cukót furai diyé de none. Allah tuáñre beggún furai diyé, híntu kiccú doó na. Sobsete beçi ainde beçi di faribá. Kiyá hoi faronné? Tuáñtte Allaye diyé dé, tuáñr átor haru asé, théngor haru, átor hañrar decót dé, ílla théngor haru táke, átor haru asé, nakor nakful, hamful, golar siyol, tuáñtte hodún sompotti asé. Ettén sára ekkán zodi uggúa uñçí besile 400-500 thiañ di faribá tuñí. Zoma no raikkó na. Zoma óile héçe uore hoto kiccú ezafa aiyé. Zedún zoma thiañr uore, zoma cúnar uore, thes aiyé Allar utti. Ene, uggúa zodi uñçí zodi besi óre doór dóile 300 thiañ, 400 thiañ faiba. Allah tuáñre edún 20, 40 házar, 50 házar thiañ, 10 házar, 20 házar thiañ diyé de none, gaar mazé sói salamot raikké de none. Doó na. Hínor zakat, hínor dase giya adai goró na. Zakat de age di felaiyó de none. Hínor tuáñr hók adai goró na. Tuáñtte asé en hoitó saidde. Tuáñr koumor kiccú musibot adai goró na. Dec azad goittó no hoir. Dec azad goittó no hoir de gele yíante kiyóre gail dibolla konthak ói giyói ar kiyóre dase. Toi azad goittó no hoir, azad gorát óibar táile óibo, no óibar táile no óibo, añára azad óibar táile añára azad óiyum, no gulam táibar táile zindi bosó gulam táikkum. Lekin hokkán dina, yíantu hokkán din zodi koumore zodi kissú, wallahi faidat táiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.